Om Ajnanatimidandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Dhena Tasmai Shri Gurave Namah. Hare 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 Rama Hare Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare May I please have the Bhagavad Gita? So today, when we were driving home from the FedEx building, we chanted together a chapter of the Bhagavad Gita, chapter number 5. And I want to read to you one sentence from our reading today that I thought was very important. First thing is that it is essential to spiritual life to read Bhagavad Gita. Krishna is famous as a cowherd boy. And Arjuna is a calf. He's just like a calf. And the Bhagavad Gita is like the cow. And Krishna is milking the cow and feeding the milk to Arjuna. But also, he's feeding all of us. And what could be better than that? So the milk of Bhagavad Gita is essential for spiritual health. If you don't drink the milk of Bhagavad Gita, then you get very weak, and everyone goes, "Oh, you're not drinking milk from Bhagavad Gita." So there's a couple points from today's reading. One is in a purport to verse number 526. This verse is about how if somebody takes the trouble to practice spiritual life, then Krishna will make sure that they have success. And he says in this verse, 526, that if somebody's constantly trying in spiritual life, doing their level best to try to make advancement,
そして自分が発達するために自分ができる限りのその水準でおいてそれを一生懸命に努力していること、そのことが第5章26節の中に書かれています。And then Krishna says, Abhita, that they're assured of success in the very near future. They'll have success. 最初にはその苦いと思われることは非常に、すぐにその将来において、成功することがあります。And in his purport, is there any more air available? Is it possible? Air is also always helpful to the human apparatus. So in his purport to this verse, Srila Prabhupada quotes a verse from some scripture. このパポートの中でシュリラ・プラブパーダはある説を引用なさっています。And it gives analogies of the ways in which we should stay constantly engaged in Krishna consciousness. でそれは分析的に行われていることなんですけれども、私たちがクリシュナ意識でとどまっているということです。So the verse mentions a fish, tortoise, and bird. 一つは魚、亀、そして鳥です。And the verse says that the fish takes care of its young after it has offspring. It takes care of them by looking at them. 魚は自分の子供をただ見るだけで育てます。I mean, what are they going to do? They don't have any hands. They just look at the young fish. 小さな魚をちょっと観察してみてください。And then there's the bird that gives a lot of physical contact. It sits down on the eggs and, helps them to incubate. で鳥の場合はその例えばヒナを育てるときにその卵の上に乗って温めるような世話をします。And then there's the tortoise. The tortoise lays its eggs on the beach, in the sand, and then it goes into the ocean and it meditates on the eggs. そして亀の場合は砂浜で卵を産んで、そして海の中に戻っていきますけれども、その海の中で瞑想をしています。So sometimes we feel that we're not doing enough in devotional service. で、私たちは献身奉仕をするときにこれでは十分でないと思うことがあります。And that's always true. それはいつも本当です。But on the other side, devotional service is so simple and powerful that if we're able to do what we can with what we have now, then we'll be successful. で、私たちが今できるその能力を十分に使ってやれば、献身奉仕というのは非常に簡単であり、また力がありますから成功に導かれます。I mean, one thing about these three examples of the fish, the tortoise, and the bird is they're doing what they can with what they have. で、私が今挙げた魚と亀とその鳥の例というのは、それぞれの動物たちは自分ができるだけのことをやっているんです。When a fish has offspring, what can it do? It can't pick them up or anything like that. It's all you got little fins. Shri Shri Radha Govinda Ji ki jai. Shri Shri Nitai Gaur Sundar ki jai. Jai Jagannath Baladev Subhadra Ji ki jai. 魚というものはただ眺めてそれを子供を育てるというそれを見る以外には何もできないんです。And with the tortoise, fixing its mind on its young and meditating there, this is very important for us. で、亀は子供が小さい時にその亀は子供のことを瞑想していますけれども、そのことは私たちにとって非常に重要なことです。Sometimes we want to, for instance, be, at the temple in a kirtan, but because of other obligations that we just can't get out of, we can't be there. 例えば私たちは時にはテンプル
ルの中でキルタンをしますけれども、それが許されないこともあります。So let's say you're somewhere else, but then you're meditating on the kirtan, wishing you were there. ですからその時にはどこか他のところへ行ってでそれがなされているということを瞑想するんです。I'm not advocating this as an excuse to not come to the program. だからといってこのことをその言い訳にしたいとは思っていません。I'm talking about sincere devotees who really want to do devotional service, but they're limited by their environment. That's possible. それは本当に全てのことをやりたいと思っていても、その環境が許されないような時には、その誠実にやりたいと思っている人はそのような方法でやることができるということを今示しています。So especially from the tortoise, we can learn that if you develop this desire to do more and you shape your motive, your sincerity in your heart, you keep building it, then Krishna will naturally help you and fulfill your desires. で特に亀の場合はそのように瞑想していますから、私たちも同じように、私たちが献身報酬をしたいということを瞑想していれば、クリシュナがそういう私たちの状況を助けてくださるということを確信してください。I really like how Prabhupada put this verse in this purport. And it's so interesting, isn't it? About these three different creatures who take care of their offspring. でプラブパーダがこの場所でその3種類の動物たち、魚と亀と鳥の例をここに出してくださったことは、私たちのことを思ってプラブパーダがこの3つの例を出してくださったことは非常に面白いことだと私は思っていますけれども、皆さんいかがでしょうか。So one other point is that in the beginning of spiritual practice, it seems as if I'm sacrificing my success in the material world. Sometimes I feel like, oh, I have so much to do, I have to keep my responsibilities going, which is true. でまず献身奉仕を始めたその頃には自分が物質的な生活において非常に犠牲を払っている、苦儀を行っているというふうに思うかもしれませんけれども、それはある意味では本当です。So in the beginning, it may seem like taking to spiritual life and investing more time in it is a risk, because I might lose what I have. ですから最初の頃、始めた頃にあまりにもたくさんの時間をその精神的な生活に割くということはある意味で危険です。But as we practice and we go through the different phases of our life, でそれを修練していって、そしてまた私たちの生活の中で、異なるその場面というものが出てくれば、we'll notice that the things that we wanted to maintain aren't necessarily maintainable. We may not be able to keep them anyway. でそのうちにだんだん分かってくると思うんですけれども、私たちが本当に維持したいことが何であるか、私たちがその続けていきたいことが何であるかということが分かってきます。And we may see also that things come to us that we didn't expect, and we didn't work so hard for them. 私たちが期待もしていなかったようなことが起こることがあります。そしてそのために一生懸命に働くこともあります。And then we start to see that actually material life, investing in this world, is actually a risk. でこの物質生活の中で私たちが何かを投資しているということは本当に危険なことです。But there's no risk in investing in spiritual life. しかし、私たちが精神生活を育むことにおいては何の危険もありません。Because if you try and you don't make it the way you thought you would, still you get credit. でそれを一生懸命に私たちが努力して実現していけば、それでも私たちは信用を得ていきます。So this is called the growth of faith, as faith grows in the process of devotional service. これは献身奉仕を行うその過程の中でのその信念の発達になります。And the Brahma Samhita, yadrishi shraddha siddhir bhavati tadrishi. That the more that faith increases,
that there's no risk in spiritual life, only gain. That this is the way that we advance in devotional service. そしてブラフマサミヒタの中で言われていることなんですけれども、信念が育てば育つほどそこには危険はなく、ただ私たちは得るものだけが増える。これが精神生活の方法です。So now we'll take any reflections, anything that you heard that stuck in your mind. で、何か感想があったり、何かあなたの心の中にとどまっているわだかまりみたいなものがありましたら、皆さんおっしゃってください。Or if you have a question, not just from this, but from anything that we've discussed over the last couple days. で、今お話ししたことだけではなくて、ここ2、3日私がお話ししましたことに関して何か質問がありましたら、どうかおっしゃってください。クラスとは関係ないんですけど、聖地に行くっていうことも奉仕になるんですか？Is it a kind of a self to go to the pilgrimage or that kind of service to go to the Dham? Yeah. Yeah, it's called Padasevanam, serving the lotus feet of the Lord. And you go to the Dham and by walking around and like you walk around Giriraj or you go to the various temples. It's a kind of service to Krishna's lotus feet. And going to the Dham helps us to develop a relationship with the Dham. Best way to appreciate the Dham is to do service. Especially in a city like Osaka or Tokyo. And especially some kind of outreach where you're trying to help the people of the city. And then if you go and touch the Dham at some regular times, then it'll give you inspiration to come back and spread that same spirit to people here in the big cities. What else? Yes. 最近私はなんていうか、前は本当にクリシュナが喜ぶことを考えて、バシェシカマハラージに例えばこれをしなさい、あれをするといいよって言われるともうそればっかり一生懸命になってたんだけれど、今はどちらかというと自分がしたいこと、クリシュナにこうしてあげたいなって思ってることをばかりやってるので、どうなんだろう。本当はバイセシカマハラージに言われた、例えばハリナマに持っていきなさいって言われたことをどちらかというと全然してなくて自分のできるやりたいと思う奉仕をしてます。それはどうなのかなって、いいのかなって今悩んでます。In these days, she's thinking what he is thinking and serving, what Krishna please. But before, she was always thinking about what Guru said and what Vaisesika Maharaj said, and everything she was thinking in that way. But in these days, she is serving what she wants to serve. What do you think about that kind of situation of her? Well, the best service is service that's done according to your taste and capacity. で、最高の奉仕っていうのはあなたのその味
あなたのその味わいとね、もうtaste and capacity. 能力とあなたがどれだけ味わえるか、それに応じて奉仕をするのが最高の奉仕です。It's mentioned in the Priyat Bhagavatamrita. それはプリア・バガバタムギータの中に書いてあります。The best service is the one that you like to do the most. 最もやりたいことをあなたがやる。それが最高の奉仕です。But of course, there's a very high taste that one gets from taking on some service because you know it pleases your guru and Krishna, even though you may not know how to do it or you may not be good at it. でもちろんそこから味わえるその味わいというのは最高のその味わいであるんです。そしてまたその奉仕をすることによってクリシュナ、そしてグルをまた喜ばせることによってまたその味わいが高められていきます。Prabhupada took up the service of coming to the West, translating books, getting them distributed because his guru liked it. プラブパーダは西洋社会に行って、そして、翻訳をしてその本を配りました。それはご自分のグルがそうしてほしいと思っていたからプラブパーダはそうなさいました。But Vaishnavas are very easy to please. バイシュナバは非常に簡単にそのことについては喜んでいます。You can see from the Guru Vashtakam prayers we sing, Chaturvidha Shri Bhagavat Prasada Swadana Triptan Haribhakta Sangam Kritvaiva Tritim Pajatak Sadaiva Vande Guru Shri Charanada Vindam. The spiritual master is pleased when he sees the devotees are taking Mahaprasada. 精神指導者は自分の弟子たちがマハプラサダムを食べているのを見ると非常に喜ばれます。Hare Krishna, Hare Krishna. Yes, Prabhu. You're saying just whatever situation you're in to do what you can according to your capacity and the environment you're in. Yeah. This Prabhu, Shitsumono kikimashita ka? You can according to the situation you're in, whatever, to your capacity. で、私たちがその自分たちの能力に応じてそのいろいろな奉仕をするわけなんですけれども、その能力っていうのはどうやってわかるでしょうか。 In the 11th canto of the Srimad Bhagavatam, Krishna tells Uddhava, ウダバにクリシュナが言っています。それはシュレンバガバタム11巻です。Swe swe adhikarya nishta saguna parikirtita viparyot dosha syad ubaryor api nishitaha. That is that when you do devotional service according to your adhikari, your qualification, he says this is a good quality. で、あなたのアディカリ、良い質に応じてあなたが奉仕をすること、それは良いことです。And he says viparyaya, the opposite to dosha syad, a fault arises if you try to do service that's beyond your capacity. もしあなたの能力を超えてその奉仕をしようとすれば、それはまた反対の良いことではありません。So Bhaktivinoda Thakur says our advancement in devotional service is like climbing a ladder. で、バクティビノダ・タークルはその献身奉仕において発達するということははしごを登るようなものであるとおっしゃいました。You put your foot on the rung of the ladder. で、そのはしごのそのなんていう Rung. はしごの Step. その日本語でなんていうの？一段登っていくようなものです。So when you feel that it's steady there, then you can step to the next one. で、その一歩一歩が確実であれば、その次の一歩に確実に登っていきます。He says if you try to run up the ladder too fast, you can slip down. もしそのは
しごをあまりにも早く登っていけば、そこから滑り落ちてしまいます。And he says that on the other side, if you go too slow, then your advancement will take a long time. そしてもしそのはしごを登るのにあまりにもゆっくり登るのであれば、その発達というのも同じようにゆっくりになります。So he said, don't go too fast and don't go too slow either. ですからあまり早く登りすぎるのもいけないし、またゆっくり行きすぎるのもいけません。What other questions or reflections do you have? 他に何かありますか？ Yes, Prabhu. Like in the example of tortoise, it can meditate on the eggs and whatever is happening, that is a special quality of maybe the tortoise. That's how it is designed. But when we say of our kids and our children, like if we don't, like it's a type of association, like we have to associate with them, we give our time and then we talk, and then that brings the bond that connects us, and we cannot follow exactly what tortoise is doing in our kids' case, because our kids need us and our guidance. So how we can relate these two examples for our practical application? で、亀の例があったんですけれども、子供のことをずっと瞑想している。でも実際に私たちが子供を育てるときには、その瞑想しているだけでは済まなくて、実際に私たちは子供の世話をしなければいけない。そのような場合に、私たちがどのように、子供たちを育てる家には瞑想もしなければいけないけれども、どうなってほしいというふうにこういうふうに子供には育ってほしいと思っても、子供に寄り添ってその世話もしていかなければならないので、全く亀と同じというわけにはいけませんけれども、どうすればいいでしょうか。This verse is not about child rearing. 子供を育てることについて言ってるわけではない。It's really about how to stay connected with Krishna. それは私たちが確実にクリシュナとつながるそのようなその悔いみたいなことについて話しています。And Krishna says, "Manmana bhavamad bhakto." You always think of me. クリシュナはおっしゃっています。いつも私のことを思っていなさい。And even more to the point, Rupa Goswami says, "Yena tena prakarena mana Krishna niveshayat." Before you try to teach people rules and regulations, he said, teach them how to remember Krishna. で、ルーパゴスワミはおっしゃっています。その私たちがその規則原則というものを教える前に、どうすればクリシュナを思っていられるかということも教えてください。Because if you do that, then naturally they'll start to develop good qualities, or we will ourselves. If we try to find out a way that we can fix our minds on Krishna, one way or another, because we all have different circumstances in our lives. 私たちはこの生活の中でいろいろな状況でその状況が違っていますから、どうすれば私たちのマインドというものをクリシュナにしっかりと固定させることができるか、そのことをやっぱり私たちがきちんと訓練を受けていれば、そのマインドをクリシュナにしっかりと固定させることができるようになります。I found this in my own life. There are different periods that you go through when you have to adjust so that you can keep your mind fixed on Krishna. で、私も自分の生活の中でこのことを経験しました。そして私がクリシュナにしっかりと心を固定させることができるようにとずっと調整してきました。Like I lived in the brahmachari ashram for 13 years. 私は13年間ブラマチャリのアシュラムに住んでいました。And then when I became a grihasta, it was very different. で、グリハスタになった時には非常に異なりました。There's in each circumstance, there's a way to keep your focus on Krishna. This is the tortoise thinking of the eggs. そしてこの
クリシュナのことを思うというのはちょうど亀がクリシュナを瞑想するのと同じようにいろいろと異なっています。The point of this verse is that if you do keep your mind focused on Krishna, then your bhakti will hatch. It'll come out because thinking of Krishna is very powerful. そしてこの解説の中で大切なことは、もしずっと私たちがクリシュナのことを瞑想していれば、そのバクティというものが私たちをヒナが飼えるように、そのなんて言えばいいかな、ヒナが飼えるように私たちはちゃんと子供に育っていきます。But since you brought up raising children, しかし私たちまた子供も育てていかなければいけませんから。in any devotee community, the children are extremely important. ですからどんなコミュニティの中であっても子供というものは非常に重要です。And giving them opportunities to practice a devotional service and take responsibility is really important. そして子供たちに、献身奉仕のことを教えて、そしてまた責任を取るということを教えることは非常に重要です。Kids can do a lot more than I used to not think about it so much until I had the fortune of being around a lot of kids. で、子供というものはいろいろなものに興味を持っていて、また私も非常に幸せであったと思うのはいつも子供たちに囲まれていました。Especially devotee kids. 特に、献身者の子供たちに私は囲まれていました。They're really powerful and they're smart. And with a little extra care and attention and empowerment, they become great leaders. そしてほんの少しだけ、彼らに対して力を与えてあげたり、注意をしたり世話をしてあげれば、そうすれば彼らは非常に素晴らしいリーダーにもなっていきました。So I have to go to Vrindavan now. Not that I have to, I really want to, but I also want to stay here. I was looking around yesterday when we were coming home from the Harinam. That was yesterday, right? And I was thinking how lucky you are, all of you. You've got a whole island here, all to yourselves, to make Krishna conscious. And there's nobody really that can interfere that much in your program. You know, you can do whatever you want to spread Krishna consciousness all over this whole place. This morning I was talking to Nitai Prabhu. He was really excited. And he had his map. He brought his map with him to show all the places. He's like, he has a plan how to take over the whole island of Japan. Not exactly take over, in case anybody's, but meaning to re-spiritualize, you know, all Japan. This is absolutely possible to do this. It's just a matter of timing, that's all. You're doing all the right things, and doing devotional service is the right thing. So keep doing it. Don't be afraid to make a big plan also. And don't be afraid to take risks for Krishna also.
リシュナのためにリスクを取るということに対しても恐れないようにしてください。And also remember that the little things that you do, the little things that are what it takes to make something big. You have to do a lot of little things that seem insignificant in order to do something wonderful. ほんの少しのことを始めて、それをずっとやっていってても、それがほんの少しのものが非常に大きなものになることがあります。And sometimes those things seem insignificant, but they're really not. そのことが非常にも取るに足らない、何でもないようなことに思えてもそれは本当ではありません。So you've got something really beautiful here. で、ここに非常に美しいものがここにあります。Especially now that you have this wood paneling. このパネリングがあります。Feels very like transcendental in here. で、これは非常にもう超越的です。And all of you are, just very fortunate. So please take advantage. ですから皆さん非常に幸運ですから、その幸運をよく利用してください。Gaur Premanande Haribo. Krishna willing, we'll see you in the spring. ですから私そのスプリング読みんだ。4月。春。春。春を見ることを非常に喜ばれるでしょう。春に来ます。Jai. Nitai Gaura Haribo, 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 Nitai Gaura Haribo, Nitai Gaura Haribo, Bo, Haribo, Nitai Gaura Haribo. Vanchakalpadurvascha, Kripasnamevaja, Titat, Pavanibhyo. Oishi keiki arimasu. Cake prasadam ki jai. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you so much. Nice, beautiful translation. Hare Krishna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 , Pachi. Hare Krishna. Really nice mridanga you play. Amazing. Super nice. You know, it's simple and clean. Nachari Armarman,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  hey, Nachari Armarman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 .